Kia ora, ko Matariki tōku ingoa no Te Aroa Ahau. Kia ora, ko Terina tōku ingoa he uri tēnei no ngā pihi no Ngāti Whātua no Te Aupurihuki. Kia ora, ko Arihia tōku ingoa he uri tēnei no Te Aroa no Ngāti Tuwhare-Toa no Ngāti Tuwhare-Hoani. Kia ora, ko Manaia tōku ingoa he uri tēnei no Ngāti Wai no Ngāpuhi. Ko ngā Hine Pukorero mātou. We are spoken word poets. Spoken word is completely different to poetry in the sense that a metaphor that our mentor Ken Archind used. You wouldn't bop your head to sheet music, so that's like metaphorically, like you wouldn't bop your head to a written poem. However, the performance of a poem is something that you can like interact with, like a live performance of music. So spoken word poetry combines performance and written poetry. Yeah, and we also as a group incorporate songs and different and te reo Māori. Nā pai mātou I tētahi, I te maringa nui kia haere atu ki ahi Terina kia uru ki tētahi whakatautai kei reira, ko te ingoa ko te Trans-Tasman's land. I mua I tō mātou haerenga atu ki reira, koira te wai whakatau, ko te ingoa mō tō mātou rōpū ko ngā Hine Pukorero. We've been doing spoken word since 2017. Kia aku nei whakaro ko tō mātou nei ahurea, ko tō mātou nei reo, koira te pou, koira te tino pou I wainga ki roti I tō mātou nei mahi, koira tō mātou tuara. Nō reira, ko tō mātou hiahia kia whakaawe I te minenga e pāna ki ngā kaupapa e hāngai ana ki te iwi Māori, e hāngai ana ki te hitori o tēnei whenua hoki. Nā te mea he maha o e ngā kōrero kaore ka tino rangona, like iara, he maha ngā tangata e noho ana ki tēnei whenua kaore I te tino mōhio ki te hitori o te whenua nei. Nō reira, ko tō mātou hiahia kia whakaako I a rātou e pāna ki era momo kaupapa. For me, the most special part about what we do is being able to say what people want to say but haven't been able to find the words for. I think Ngāti Māori is like our library, our Māori library. You know, we never wrote anything down. We were always very artistic people, whether that's verbally, whether that's creating carvings, as Ari said, and whether it's our poetry. You know, we continue those stories of our tupuna, and we continue them through our voice, through our art, through Ngāti Māori. Yeah. Tōwai koe ki te whānako I te pautawha o mātou nei tūpuna. Patuakiri, lere